Shalom, selamat sahabat Madihita, salut. Oras Madihita, tapuji Tuhata, ala salut dengan bahasa na pinasada Tuhita, boy dehita di bogasan hahipasan dohot las ni roha sahad di bot ni hari sabaton. Sonari pia manginang telehon marwat telah martangi-tangian, sian persiajaran tahata Batak, saat maita tu persiajaran pas 12 hon. Imana maruluon na burjudo Jehovah. Nah, diterjemahkan sian God is faithful ya. Na burjudo Jehovah manang debata na burju. Nagabe ayat siapilon dihita di minggu ni mana dipilit sian Joshua 21 ayat 45 na mandok. Indang adong tertading nanggosada sian salut nahata na denggan. Akan na pinabuhan ni Jehovah tu pinopar ni Israel tung luhut na do roh. Yosua 21 ayat 45. Song manima ayat siapilon dihita di bugasan mingguon nagabe persiajaran dihita. Persiajaran di hari Sabat betarion nama naringote taringot tu John F. Kennedy. Di hatiha John F. Kennedy marpidato di Joloni Halak Amerika di tiki ibana di pajongjong gabe presiden. Ima toho di tanggal 20 Januari 1960. Pidatona di si Holland di Bogasan 1366 hatado. Alai endang terhalupahan sian roha ni halak Israel. Uju ibana manjujui bangsona asa gumodang marnida dopak si bahero nasida asasian aka si jalon nasida. Di dok ibana mardongan roha napita imasada tohak natutu. Songan panguhum na parpudi di aka pambahenata. Rap mahita merlojong laho mangalugahon bangso na tahawalong yon. Mangido pasu-pasu dot pangurupion sian ibana. Alay di bugasan pangatusion, ia portibion, di portibion, ulaon ni debataido na tutu gabe ulaot. Jadi sian pidato ni si John F. Kennedy na mangondolhon tu saluhut halak Amerika. Asa dipikiri unang Holland manjalo alai mangalean ya. Marnida dopak si baheno nasida asasian aka si jalon nasida. Alana memang secara hajol maun jojok dohita merpikir aha si jalo otak alai lupa hita aha si bahenota. Ida ben napola di dok Presiden John F. Kennedy nih asa gumodang dopak nalahu mangalean daripada manjar. Taringa tu persiajaran tadi na semingguon imasian Joshua 20 Sohor Joshua 21 ayat 40 45 ditambah mamase 2 Timotius 2 10 sada 10 Soni pangukapos 14 ayat 10 10 sia nang dohor 5 Musa 6 ayat 5. Di buku Joshua pasal 20 toluon ya. Tabereng matutu nunga matua si Joshua. Uju si Joshua uluan ni halak Israel naung matuai makilalahon naung jonok ujung ningoluna. Digogohon ibana nalaho makatai dot aka induk ni bangsoi nang dot saluhut halak Israel.
Tatak kasingon di monggon marhita na manja sian Joshua 23 doho Joshua 24. Joshua bindu 23 gumodang manatap dopang ari marsogot mananghaduan jala songon dia manomba Jehovah. Dot sangap situtu ikon diperbadiai ma Jehovah. Songonidang dohot Joshua bindu 24 nagabe pangaripunan ni Persyajarata na Persyajarata di minggu nanengro iman na mangarang-rangi akka pambahenan ni debata na burjui dia kaari na salpu mardongan sakap laho menjujui dopak ise do na patut disomba ima Jehovah. Jadi taliwa marata manginang lau manakasi sian ayat-ayat nang disuratan ison asalam tumakas pangatusyata taringot tu panipulan ni buku Joshua. Minggon rapta persejari mas sian jamitan ni si Joshua na disi ibana mangalului manatap diaka hamonangan ni halak Israel alai di partikian nasarupa sekaligus disi ibana toktong mangalului dalam hasunangan ni halak Israel tuaka ari marsogot nang dohot aduan. Jadi songonima persyajaran dihita di ari sabat botari taulakot tajaha ayat siapilota di Joshua 21-25. Ndanga dong tartading nanggosada sian saluhut hata nadenggan aka na pinabuan ni Jehovah tu pinopar ni Israel tung saluhut do orok songonima sahatna martangiang pahita. Ale Tuhan Jehovah debata amanami na husom bahami di habangsam na sokali obartorok ni roha dohami roh tua dopan memangi mangelek asamar panangi mahu ale Tuhan. Tuhan di parsiajaran namion nunga dipatakas na burju doho ale Tuhan. Alani ha burju mi tu na posom si Joshua bangsomi bangso Israel. Lau songoni matong ha burju mi nagabe menugu-nugu hami asam manatap hami ale Tuhan diari marsogot manang haduan. Jala hupa ingot-ingot hami songon dia hua som na menugu-nugu bangsa Israel dengan bahasa media karina kusalpu. Napa hoton haporsion nami asa unang mubah haporsion nami dia ka ari na mangihot. Pinuji mahwale Tuhan marsangap marmulia maho rodi seleleng-leleng na marpasu-pasu mahame di hasianganon alani saluhut dengan basami. Olate maho Tuhan giat ma marhite pasu-pasumi di minggu na naik sidalanan namyon roho mangalehon akka pasu-pasu di tonga-tonga ni ruas ni huriat yaka na marsahit pamalum dia akan nagaleleon hagugoon asa toktong ale Tuhan boy di na mangulahon-ulahon na sayang giat mamarlipat ganda pasu-pasu na nyulan ni tangan ni akan na poso male Tuhan asa marlas ni roha mamuji pasangapon guarmo dabali. Mula tema Tuhan pasahat mapasu-pasu mi Tuhan dibuasan gor ni anakmu Yesus Kristus si paluaham. Amen. Sonima persejarat diarion Tuhan ma nama masu masuhita salutna. Horas.